Ladit Bicop, an leba tye aryo loko leb langa loko leb Acholi ento kan dong atye ka loko leb Acholi pien an adongo i paci aryo mapat. Aryo weng waniang bene. Ayena pe. Ladit Bicop opwoyo bino ki tim ma megi, langol kop madit opwoyo bino, omera madit Hillary Onek ki latin ma mega ma obino kwede lamwony matidi. Opwoyo bino mego Pauline ki litino ma mega obino ka jingo cwinyi Mzee Peter Okwera omera madit ki lupaco opwoyo jingo cwiny ot. Won paco madit omera Colonel retired Fearless Ogwea chairman me Pader ki jo ma konyo kor i tic wapwoyo jolowa. RDC me Kitgum wamiyo pwoc bot latela lobo me nyuto dok genne i komi ni medde ki tic i Kitgum eno pe gin matidi. Pien jo mukene nen calo oyengyeng jang yat oweko gupoto ento jo mukene odong. Co mudonge in ki luremi mukene wucwalo pwoc nyo ni congratulations. Lutela abic, omera, lutela me Agago. ki lutela mukene wapwoyo bino ka jingo cwiny ot to. Lutela pa gamente i rwom mapapat wapwoyo nenowu ki jolowu. Lukaka pa omera Paul Lukec aneno wubino i wel maber wapwoyo tutwal. me bino ka ribbe ki jo ot omegu me lwoko nyo lego pi tipone. Dano weng mubino ka ribbe ki paco kany wan opwoyo wunu. Lutela lega, luwer, dano weng wan opwoyo wunu. An nyinga Francis Okello. Ki i Acholi ento dano lwongo ni Okello. Abino kany macalo an Okello ento i caa ma ao kilega ni adok ma kaka wang ker me UPDF. I kaka UPDF watye manonok atye ki omera. Dano lwongo ni ogik ento nyinge pe ogik an kono alwongo ni ogik nyinge ogiki. Ogiki caa-ni tye ka tic i te opic pa CDF ki i ministry me Defense pud otyeko kwanne cocokke ki i Kenya. Tic ma en tiyo ki leb munu kilwongo ni Plans and Strategy pa mony ki Ministry me Defense. Pe tic matidi ka i side me civilian nongo bedo calo National Planning Authority. But i side me mony en gin atiyo eno ni. Omera mukene ma tye ka bino eno ni nyinge Brigadier General Chris Ogwal. Chris Ogwal tye lapwony calo an, pwonyo mony ma i dyere, rwom me captain ki major gi ki. ki tela me mony. En kono obedo Twesi Division Commander i Gulu ento cano tye ka pwony i Jinja Junior Staff College. Obino gin ki min ode mego Agnes. Wan opwoyo won obino can sit. I cing acuc pa mego Agnes tye mego ma megwa pol jo madongo ngeyo the late Major General Oketa Faki min ode eno nyinge Stella en bedo kabedo weng ma yuba me Kwako mony tye iye, bedo iye kabedo weng. En gange tye i laco ento gang mukene tye Kampala gang ma tye gwoke latin. Tye lapur, maro pur tutwal. I kin lumony tye latin kwanna macon ori pud macon otyeko pud kwan atyeka kikelo botwu kany nyinge David Opero. Tye two lalub kor division commander me abic en a ki i Soroti dano ma wor tutwal dok ma ngeyo Rubanga ka i kare me kwan caine nongo tero lega David you can sit ngete tye Labega Labega me dul mony me abic en aye neno ber bedo neno ngo ma tye timme ki i kin caro ki kubo lok ki jo mukene wek mony ka mito obin nyo ngo ma myero gamente otim en aye konyo ki dong ki i ngeye tye lumony ma kany officers ma konyo en David Opero I think officers you can stand up. Aneno en bene pud lamony macon muruko bongo ma bulu ma kany nyinge Baru. Odongo gin ki the late Paul lutini weng en aye ogwokogi lutino wini nga ki nga ki gin aye oterogi i cukul baro enoni dong oweko emonyo ento en a ka jumani pe keng me bino gang kany ci i nge cani an pe abe gete kono aketo lok mukene lutino ma gwoko gang kany atye ki lok aryo nyo adek. Abikubo lokka ma lubbe ki lok pa chairman ma Agago pien i kin kacokke kuman wan wabikwanyo pwony ango ki iye so atye ki lok adek. Me acel i kom Paul. Wan orwatte wan ki lukec i te lum, ka awaco te lum nongo ka ma co tye ka goyo iye waco ni goyo lawala larakaraka around awere nongo ka cele ki adwi. Awobi mo ma kome tidi mabor orwatte wan ki lukec nyo tye intelligent ci cucut remo orwatte. Pingo? Pi kite. An aa ki Gulu, gangwa tye Gulu, lukec a ki Pader. Remo orwatte ki lukec, wacako tic. I kare ma wacako tic, warwatte kare madwong. Congo watiyo kacel, Sudan kacel, Somalia kacel. Ci akwanyo jami aryo ki i kom lukec. Me acel, lukec pe okwano tutwal ba, gik nen calo i senior cic. Ento kwan-ni okelo ngo i kom lukec? Onyutte yo ma nyutte ki i gang pa lukecgi, lunyodo pa lukec mamane opwonye. Lukec omako pwony ki bot mego. Wa odongo, nongo tic, medde ki ticce. So lutino matino kom kare ni nane chairman LC5 waco pyem apyema ki lunyodo. In anyimi tye kwene? Anyimi latin ma ipyem apyema ki lanyodo ni ni tye kwene? Nyo in lanyodo ma pe iketo caa ni ka pwonyo latin Latinni anyim-mi tye kwene? Mono jami me acel ma aneno ki i kom lukec, latin mumako pwony Rubanga ogoyo laa i kome. Bicop koni waco ni wan lunyodo mo tye kany, wan aye lawango lawang Rubanga. Pe ica lanyodoni, lanyodoni lawang Rubanga ma tye i ngom. En aye ineno keni waneno Rubanga-ni, in ineno i kom lanyodoni. So in lanyodo ma pe ipwonyo latin, nyo in latin ma pe iworo lanyodo, anyimmi pe. Me acel ma aneno ki bot lukec eno. Me aryo, lapor pa lukengi woto bot dano weng, lutic pa gamente ki wan jo ma i caro, ni tic ki jami matitidi ma tye i cingi. In imito inong jami weng ka icak tic. Imito gamente omiyi gin-ni ka icak tic. Ibwono ma tye nio pa lukec tye calo example na ne chairman LC5 obwoya owaco kany. Orisking ki ngo ma en tye kwede me cito ka laro dano. Pe kor kwon kun gikel ngo, gikel ngo, gikel ngo ocito. Wan otiyo wan ki lukec i Congo. Lukec okwanyo tank acel, tank me mony eni, ocito odwoyo tank odonyo kwede i kin adwi ocito ocelo meli pa adwi i boda me Central African Republic mwaka alip aryo ki aryo. Bar onongo tye tank acel. Ocelo meli ma tye ka kelo mony almost battalion acel ka jo ma ngeyo geography gingeyo River Ubangi ma poto Congo ki Central Africa Republic lukec tic ki jami manok wek adwogine onen bot lukec. In iwoto i kin piny kany, inongo ot yat giyubo, ento ot yat tye calo aluk. Wunen ba, kare meno i yo kenyo inen. Simple example. Gamente okelo ot yat-ti, ento ngat myero otem-mi gijwer ot yat obed maleng, kakare obed maleng, wek dano ocit ka ning ni man gin pa gamente. Myero kong gamente omed bajet. Med ngo? Med ngo? Lukec oketo calo lapwony. Jami matitidi ma itye kwede, ti kwede wek adwogine ongo? Onen. Dok ka ma agikki, dok iyang Henry Okello Ryem obiwaco. I kare ma gimedo rwom pa ladit otema, I think Brigadier to Major General, lok a Hillary ni lok ma nen calo wan pud pe wamako tutwal. Lokke tye kuman, Deno kwot i kom ngati mo keken ma tye i kinwa. ma onongo gum me tela onyo gamente ocimo i kabedo madit. Woro wi dano wa cung i ngeye wek en bene obed pek kun nok i kinwa. Kun nok. Ka gineno Hillary tye ka a, mono Hillary wek okato citi. Ee, mono CJ wek okato citi. Kun latinwu ba, ka diki wun wukok gi gin moni peke, ka ma itye ni ca-ni obedo calo dwar acholi, ka tye i dog tic, tye calo dwar. Dano ka oneko lee, ka watti pe, in idok gang ki ringo? Idok gang ki ringo? Ka luremi pe, nyo jo ma cung i komi pe, idok gang ki gin mo? En pud nok i Acholi. Co acwalo calo koko. Lukec nongo wiye pe wil iye. Wiye pe wil. Imina ne ogwoyo awaco kany ni lukec deg jami ma anywar dok deg jami ma poko dano. Acwaranc ma tin gipoko ni lukec miti lutino acwali madongo weng onong ngom i acwaranc. Gin paro pi dano. Wan pe wacung i kin i nge dano ma megwa wabwono. Kono nen ko piny kuca ka gin mo yenge. Ka igudo tap nongo dano tye i kore. Ka igudo tap cac tye i kore. Ka igudo tap LP tye i kore. Wan ko. Wan kono. Ah, mono mege. Eh, mono megu. Ayela kede pe ka mono mege. Eh. En maka ka mege wire kede cito kede kunu. Wun gang kany odong ca wek onongo tye ka koko. Wan giweko wa do, wan giweko wa do, gamente, gamente, gamente. Pien pe wucung i kin i nge ngo ma megwu. Kadi tye ka mo matitidi, cung i ngeye. Ni ciamenwa pe owodi. Ka cito ka lok ciamenwu, kadi LC3 pe otuk i kom ciamenwa tye ka cung pi wan. Cito ka dwar kelo gin mo gang. Mzee Peter pud tye kany. Otiyo tic ba? Neno kene en wire ladit wan ocung i kore. Pwod ka mukene gigone cim, ka madongo gigone cim. Ka gipenyo ni agi watye mito tam moni wadok ki anga, ogo cim kong bot nga? Bot Mzee Peter Okwera. Gin mo gicwako. Atamo lok adek ma aloko ni Baibul waco ngo? Ka ngat a winyo, winy. Baibul waco ni larab lok orabo ci otimo ngo? Woto gire ki mege. Ento ka in dong owinyo pwony nyo iromo winyo loki, ci iwiny. Mego Pauline, atamo ni inongo ripot pa CDF mucwalo baaca mo manok me konyo yuba ni eni-ni ki omegina mukene ki acel acel ma gudiyo cwinygi wek okur gin mo. Ominwa acel ma ca weng bedo kwedi, Major General Richard oto, ma madamme an dong pe anyuto pien wa en onongo lagan, onongo tye i yo ento onongo pe dong romo bino pien dok tic dong ongol dong odwoke cen ento tye kwedi i cwiny. Ludito mony mukene ma a ki tung kumalo wan lutino Acholi. Gitye kwede i cwiny. Walego ni cwinywu obed matek. Omera Paul, caa-ni oromo giwec, but iya yom ni wun wucung matek. I'm very happy, very happy. Winnie always yela. I'm very happy with her. Nancy, ki lapur matidi Mary, cito kwe? Okay. Ki anyaka matidi cako pur ba mwaka 22 nongo tye overall tye i wi tractor. I'm happy with them. Omedde ki tic kumeno. Omera matidi mudong gang tic tye i wii me neno di gang. Pien di gang di kal law kobo ni di kal ame ico tye iye kadi ci cek ame lum mwonyo myero dano owore. Ni kadi ci cek ma lum ka ryo ka itye i di kal ka in laco myero kitim ngo? Myero kiwo ngo? Wor di kal. So an apwoyi me gwoko paco maber dok lukaka bene tye. Lukaka tye, aneno lukaka bino maber. An wiya pe wil i kom lukaka. Ngeyo ki kakani jami aryo ma pire tek. Ka acwelo ma atino awobe matino pe ngeyo jami adi? Kakani ki pa neyo jami adi? In latin atidi myero wii pe owil iye. Kaka ni ki ngo? Ki pa neyo. Pien iwaco pa neyo ka kaka ni jang pe nero nyom i nyom. Ladit Bishop Lakatum apwoyo tutwal. Wapwoyo Major General Francis Okello, Commandant National Defence College. Wadongo cing maber pi lok ma ladit oloko. Kit ma winyo, wene owiny.